Head kolleegid, arutame siin täna seda päästeteenistuse muutmise seadust. Minu eesmärk on puudutada sellist teemat, nagu on abidemineerija. Ja ma võin öelda etteruttavalt ära, et see seaduse muudatus on suhteliselt ainetu. Ainetu ja ka rahaliselt koormav riigile. Miks? Vaatame kõigepealt selle käigu üle. Mis siis demineerija teeb? Kõigepealt tuleb kõne infotelefonile päästekeskusesse, kus antakse edasi signaal siis eridemineerijatele, kes siis täpsustavad ära, millises piirkonnas on siis kahtlane lõhkekeha meenutav asi leitud. Mis edasi saab? Meeskond, kes on välja kujunenud, kes on pikaajaliselt olnud koos, sest demineerijatel on olukord, et nad muutuvad omamoodi perekonnaks ja sealt naljalt töölt ei lahkuta. Tuleb see 3-4, võib-olla ka vahel rohkem, grupp tuleb välja, sõidab sündmuskohale. Ma olen 100% veendunud, et vähemalt pooltel nendel demineerijatel on autojuhi load olemas ja siia seda abidemineerija ressurssi raisata selleks, et kutsuda kedagi juurde, on suhteliselt mõtetu. Nii, jõuavad sündmuskohale. Siin oli jutt, et aitab abidemineerija aitab varustus selga panna. No, ei ole tõesti see päris pallikleit, mida peab sättima nööre sikutama. Esialgne sündmuskoha vaatlus käib killuvestiga. Ja ma usun, et ka kiivri suudavad mehed ise vähe panna. Või siis aitavad üksteist. Kui on mingisugune tõsisem lõhkekeha, mis nõuab spetsvarustust, ka seal kasutavad demineerijad ikkagi oma kamraadide abi. Sest nemad teavad täpselt, kus tõmmata pingumale, kuidas sikutada kõige paremini. Mina ei usaldaks asja diletandi kätte anda. Edasi, no mis seal veel oli? Seal oli veel see, et kasutavad metallidetektorit. Okei, võimalik, et võib kasutada, aga kui on demineerimisele minek, siis üldjuhul on teada, et lõhkekehad on juba kuskil olemas. Muidugi võib teha järelkontrolli, aga nii või teisiti peab selle lõpuks ikkagi üle vaatama elukutseline välja õppinud eridemineerija, sest ei ole kindel, kas tegemist võib olla lõhkekehaga või hoopis mingisuguse metallitüki või mingi muu asjaga. Nemad on spetsialistid, nemad teavad seda, kuidas täpselt teha. Ehk siis ka siin on abidemineerija funktsioon suhteliselt ainetu. Nii, mis siis veel oli? Mingi pommirobot oli. Olen 100% veendunud, et seda kasutavad ja seavad korda ikkagi professionaalsed eridemineerijad. No mis siis veel jäi? Jäi veel siin ka piirkonna sulgemine lipukestega ja tõketega. Selleks ei ole vaja riigi raha ega ressurssi raisata. Sellega saab hakkama hoopis teised struktuurid. Kui on väiksem lõhkekeha, siis see õhitakse kas või koha peal, kui on võimalus selleks, kui on inimes asulast eemal. Ja kui on juba kuskil linnastus, siis selgelt kaasatakse sinna suuremad julgeolekujõud. Mis on kõige tähtsam? Palun lisaaega ka 3 minutit. Palun, 3 minutit lisaaega. Mis on kõige tähtsam? Kõige tähtsam on tegelikult see, et lõhkeainele, nii selle õhkimiseks, kui ka transportimiseks, kui ka kandmiseks abidemineerijatele luba ei anta. Ja küsisin ka lugupeetud Leo Kunnase käest, siis tema sõjaväelasena ütles, suht mõtetu on see funktsioon.
Ja kokkuvõtlikult ma tahakski öelda, et küsisin Lauri Läänemetsa, kes ministrina, kui ta siin puldis oli, ei osanud tema täpselt öelda, mis siis vaja teha on. Olen vestelnud ka eridemineerijatega, ka nemad ei näe sellel asjal suurt sügavat mõtet. Ilmselgelt on tegemist kuskil kabineti vaikuses sündinud asjaga ja mille tegeliku eesmärki me ei tea hetkel. Võibolla kunagi tulevikus saame teada. Aga mis on kindel, kui on tegemist abidemineerijaga, siis tema peab oma töökoha jätma, minema nendega kaasa, sõitma kuskile, praktiliselt mitte midagi tegema. Ma ei saa aru sellest riigi raha raiskamise funksioonist. Ja teine asi on see ka, et milleks on vaja sinna isikud, kes ei ole kursis tegelikult, mis moodi lõhkainetega tuleb ümber käia. Las seda teevad ikkagi need mehed, kes on saanud vastava väljaõppe, sest iga lõhkekeha on erineva ajalooga, erineva reageerimisega. Ei ole mõtet teid inimesi seal ohtu seada. Kõige olulisem on ikkagi ka see, et me hoiame kokku tegelikult riigi raha, mida läheks meil vaja hoopis teistes valdkondades. Eridemineerijad on üks perekond, kes hoiavad kokku ja sinna mingist võõrast kasulast, vabandage väljenduse eest, nad oma seltskonda näha ei saa, ei taha. See on minu arvamus, sest olen nendega päris palju kokku puutunud. Usaldus tekib ainult läbi lahinguliste kogemuste, mida eridemineerija abilistel kindlasti olemas ei ole. Seetõttu leian, et seda eelnõud ei ole vaja toetada. Ta on riigi rahakotile liiga koormav ja mõtetu. Aitäh! Aitäh!